Stary knaker spōmino feryje. Ôsprawiała mi kejsik jedna rechtorka, iże po feryjach dała dzieckōm do napisaniŏ bez sobota i niedziela takŏ aufgaba. Co żech widzioł, kaj żech bōł bez feryje. We pyndziałek połowa dziecek niy prziszło do szkoły. Poruch ci ino naszryftało tela, co byli u starzikōw za panewnikōma. A ino jedyn mōndrok naszrajbowoł pōł hefta ô Egipcie. Ino że tyn istny już poszoł terozki do blank prywatnyj szuli, bo ôjciec pedzioł, iże niy do dziecka we naszyj siedymnostce na zmarnowanie. Możno mi żodyn tak dojmyntnie niy uwierzi, kej powia, co jŏ mioł diosecko rŏd pyndalować do mojij szuli, do tyj naszyj siedymnostki. Mieli my tam richtig szykownych rechtorōw, gryfne rechtorki, a i zawdy sie tam ôd rańca na iście coś dzioło wicnego, interesantnego i takigo, co czowiek aże do starych lŏt boczy. I piyrszŏ lipsa, i piyrszŏ cygareta, a na ôstatek, kej my już wyleźli ze tyj siōdmyj klasy, wtedy jeszcze niy było żodnych eksperymentōw, podstawōwka zetrwała 7 lŏt, technikōm niyskorzij 5. Spōminōm se direkt tyn ôstatni rok. Czowiek mioł na isto połno żyć w tyj szuli i tak po prowdzie to nojlepszy by jakōmsik bergōm gruchnōł na niã. A dzisiej festelnie mi żol tych lŏt, kere sie już niy wrōcōm. Co tam? Nojbardzij to mi sie spōmino szlus roku szkolnego i fajer. Moja mamulka robiła we takim wywołanym werku we Katowicach, beztōż my ze bracikiym mogli napytać kamratōw i frele ze dziołszynnyj szkoły, to była ci ôziymnostka, na balanga do nos do dōm. Wiycie, na tako, jak to śpiywoł kejsik Zynek Laskowi z kabaretu Tej. Starych niy ma, chata wolna, oj, będzie bal, oj, będzie bal. No i te piyrsze kusiki kajsik we antryju, we siyni, mie ci taki fal trefiōł, iże wnet bych ślyb przi tyj balance straciōł, kej grajfowoł do sztrymfōw jednyj dziołchy i ôroz ci mie bez pysk prasnōł jeji sztrumfhalter. Ludzie, to ci bōł w tyn czas teater. No, terozki ze inkszyj możno zorty. Krōm rechtorōw, to mieli my jeszcze do naprowdy we szuli szykownych i roztōmajtych kapelōnkōw. Nojbardzij to byda boczōł tego ksiyndza Ignaca Szpunara, kery syn mie kapistranta we Józefce zmachlowoł, a kerymu sie umrziło genau 10 lŏt tymu nazŏd. Bōł ci ôn u nos na farze jakeś 3, 4 lata, kej pyndalowoł do tyj podstawōwki. Po nim przyszoł do nos kapelōnek Wala, kery mioł polipy w nocholu i krząkoł, no, choby niy rzeknã jak. Z nim toch ci mioł ôstuda, a jeszcze wiynkszejszõ moja mamulka. Joch mioł pierōnym rŏd czytanie. I kej żech wszyjske tam Morcinki i inksze take przeczytoł, wziōnech sie do lepszyjszych buchōw. Ô Trzech Muszkieterach, ô hrabi Monte Cristo, ô tych roztōmajtych potopach i takich tam niy byda godoł. Joch sie wziōn za blank, ale to blank inksze. A iże nasza bibliotykarka na Ôgrodowyj, ja, ja, tak sie downij ulica Kalilego mianowała, była deczko ślepawo i niy poradziła spokopić, jakich jo je stary, toch poradziōł i wywlyc i Nana, i inksze tajle tego cołkigo Emila Zole, ô kerym moja mamulka tela ino wiedzieli, co ôn same świństwa ô babach szrajbuje. Do kupy z tym miołech ci rōz we szkole Przygody dzielnego wojoka Szwejka. Ta ksiōnżka tak na isto mi sie zdała, tak żech jōm mioł rŏd, iże do dzisiej drugda lecy kedy wracōm sie nazŏd do tych moich młodych lŏt. Tōż tyż, kej tyn ksiōndz Wala ujrzoł u mie tego Szwejka, chlasnōł mie dwa razy bez pychol, zebroł mi jōm i kozoł na drugi dziyń przijś do szuli ze mamulkōm. Jakech sie niyskorzij zwiedzioł, wszyjsko bez tego feldkurata Otto Kaca, nojbardzij napranego kapelōnka, jakigo poradziōł ci tyn cołki Pepik Haszek wysztudiyrować, wypokopić i ku tymu jeszcze Żyda przekrzczonego na naszõ wiara. Do dzisiej widza jeszcze tego szauszpilera Rusińskiego, kery groł tego Szwejka i jak napocznōł szlimtać, kej tyn feldkurat mszõ ôdprawioł i na srogij kazatelnicy prasknōł bōł drzewnianego janiołka bez rzić, bo mu tyn janiołek ciyngiym zwyrtoł sie na ôpa. Bōł ci tam we tyj ksiōnżce taki jeszcze na isto festelnie mōndry kōnsek, ile? Ludzie ze cołkij Europy deptali nikej biydno gadzina na rzyś, na wojna, kany ich wiedli masarze, cysŏrze, krōle, prezydynty, a krōm ônych kludzili tyż ich tych kapelōnki roztōmajtych religiōw. I niy godōm To skuli tego, iże nasze wojoki tyż tego Amerikōna u tych Araberōw hilfujōm. Niy, ino skuli tego, co wiela mōndrego we tyj ksiōnżce było. A fto bocy jeszcze, jak tego Szwejka ôdgrowoł we katowickim teatrze sōm Kazimierz Brusikiewicz, tyn downy Malinowski ze Podwieczorku przi mikrofōnie. I to wszysko ci sie tymu naszymu kapelōnkowi wali niy zdało i bez to żeś moja mamulka musieli deptać do szkoły, tak po prowdzie niy bōł to piyrszy ani ôstatni rōz. Powiedziołech tyż przi napocznyńciu, iże mōmy i my, i dziecka feryje. Tyż i nasze wybrańce narodu ze tyj wiejski we Warszawie tyż ci sie wartko napoczynajōm wykludzać na swoje feryje po procnyj robocie dlo naszego dobra. A ino dziecka poradzōm nojlepszyj wszysko wypedzieć, co im na leberkach ślygło. Mały Hanysek bez cołki rok we tym jego gimnazjum szporowoł wszyjske betki, kożdy taszngeld, kej do ciebie ze złocioki, kere erbnōł ôd ôjcōw i starzikōw za gryfny cajtnik ze szuli, wybroł sie na ôdwieczerz do, dejcie pozōr, do agyncji towarzyskij. Kukoł tak naôbkoło i na ôstatek ôbsztalowoł sie jako szykowno frela, po poruch minuteckach wlazuje do izby dziołcha, gawcy sie, a to ci je jejigo rechtorka ôd polskigo. Ojgyn z Pnioku.